Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, hnub no kuv coj kuv tus nas ej uas nab npawb ib mus ua si nawb. Txawm hais tias txhua leej txhua tus pom los thov nej zoo siab txhob tis npau quav nawb. Ua ntej no kuv yuav coj nej mus saib cov nkauj xwb uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau thaj sam tom tej no, nej ntsia tej no puas zoo nkauj? Zoo nkauj tiag tiag nawb. Cov ntawd cov nkauj xwb tseem hluas hluas nawb. Paj Nplej, peb mus nrog tais no mov nplej tshiab rau neb mus tsev no. Koj tsis xa ib hmoov los? Tab ua thaj hais koj xa, ua hais tsis xa. Koj tsis kam, koj tsis, yog nej xa koj mas haj yam ua tsaug. Vim tias los chaw nyob chaw noj chaw pw los chaw ua si. Paub tias tub nkeeg tsis xa neb mus na. Koj cia koj nrhiav ob tug xa ib mus mog. Tu siab hais tias ho tsis muaj Nkauj Sua tuaj nrog nyob lawm xwb. Xuas, koj nyiam koj txhua tes tes mus coj Nkauj Sua tuaj nrog koj nyob los mas. Ces koj mus koj txhua thauj tuaj tam sim no. Es twb xav tias thauj tuaj no tab sis thauj tuaj ces ib tsam ho ua rog hab no, vim tias kuv twb muaj nej peb leeg lawm. Ib tsam ces thauj tuaj ces lawv ho hais li cas ne? Thiab nej ua rog ces kuv ua tus swb ne. Ces kuv nkauj pes, kuv nkauj Sua pes ces koj muab kuv caws tawm hab. Nyob zoo. Koj ne, koj hnub no koj zoo siab tsis tau? Tau, tseem muaj ntsis mob mob siab. Tseem muaj ntsis mob siab. Twb vim koj tham Nkauj Sua es mob mob siab lauj. Muab tham tham Nkauj Sua es ntshe nej peb leeg nej muaj kev mob siab lawm. Coj nej mus ntsib peb tus nas ej Nasa na. Nyob zoo nas ej Nasa, koj mus ua si puas lom zem? Nyob zoo, kuv mus ua si mas lom zem kawg li. Lom zem puas yog? Ua li es, koj puas kam nrog kuv hais ob peb lo lus rau lawv saib os? Kam mas. Es koj mus ua nam rau qhov twg thiab? Koj ua tau puas tsawg zaj nam los? Kuv ua tau 10 zaj nam xwb tiam sis mas tsis zoo li, tsis muaj neeg saib os. Ua tau 10 zaj lawm puas yog? Yog hais tias leej twg pom peb cov pab pawg Hmoob Fij no ces thov pab đăng ký thiab pab txhawb nqa peb nawb. Pab pawg Hmoob Fij mas raws kuv paub mas lawv caum saib coob heev yom? Tsis coob thiab tiam sis mas yog kuv tuaj ua lawv zaj movie tias pab pawg nrog lawv cov no ua ces tej zaum lawv qhia kuv hais los hais tsis tau zoo thiab kuj tsis raws li lawv lub siab nyiam. Yog tias yog tus nyiam kuv ces pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Yog tias qhov twg tsis zoo los thov nej sau ntawv tuaj qhia rau peb nawb. Koj zoo nkauj mas lawv yeej nyiam caum saib nawb. Es koj ua zaj nam uas muaj lub npe hais tias nraug loj leeb lub kua muag ntshav no koj puas nyuaj thiab os? Tsis nyuaj luaj twg thiab, yog tias txawj ua ces kuj tsis nyuaj, tias tsis txawj ces kuj muaj ntsis nyuaj nyuaj thiab os. Ua li koj puas xav tias koj yuav ua mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej thiab? Kuv xav tias kuv yuav ua kom zoo tshaj qhov no mus tom ntej thiab, tej zaum kuv yuav ua ntau me ntsis thiab. Kuv yuav ua tag nrho kuv lub txiv neej, kuv ib sim neej kuv tsis mus qhov twg yog kuv yuav nrog lawv pab pawg Hmoob Fij no ua xwb, kuv tsis mus qhov twg os. Yog li ntawd koj puas nyiam nraug loj leeb thiab os? Hlob no tsis koj na. Nyiam kawg li. Noog seb koj puas nyiam peb tus nraug loj leeb xwb. Mej tus nraug loj leeb ces kuv yeej nyiam kawg tiam sis mas ntshe yog nws tsis nyiam kuv xwb. Lub npe muab koj tis hu ua Nasa no yog leej twg tis os? Yog tij laug Mas tis rau kuv. Tij laug Mas tis rau koj puas yog? Koj los lub npe zoo heev na. Ua tsaug mej pab qhuas. Koj ne Paj Nplej, Kuv puas dab txuas ntxiv no puas yog? Koj ua mus ua nam rau qhov twg no? Ua rau zog xwb os. Ua rau Hmoob Toj Roob Tshav Nau. Es koj cov nam koj ua ne, es zaj twg zaj koj nyuaj tshaj plaws no? Tsis muaj ib npais nyuaj li os. Es koj puas xav hais tias koj tseem ua ntxiv thiab no los koj tsis xav ua lawm no? Kuv xav tias kuv ua ntxiv mus thiab kuv ua tas kuv sim neej tab sis xyov puas ua tau li siab xav es. Li ntawd. Me ntxhais, me ntxhais, hais dab tsi os txiv? Koj sim tham me ntsis seb es hle koj lub mom tso. Koj sim tham seb koj puas nyiam ua nas ej ntxiv lawm? Nyiam tab sis koj twb tsis nyiam ua koj ces ib mus tsev, dlai pob kws ib lub hlis mas rov qab tuaj no ces ib mus tsev tsis tuaj li os. Es tso neb mus pab niam pab txiv lawv thiaj li tsis tu tu siab rau neb os. Nim tu tu li os. Tsis mus pab ces niam hais txiv lawv tias neb mus ces tsis pab niam hais tsis pab txiv li ces lawv tu tu siab nawb. Txhob caj muag txaj muag li ua los nas ej hos. Koj txaj muag npaum koj, koj yuav ua cas ua los nas ej nawb. Ces txhob txaj muag na. Tus thaum mas ib yam li me nyuam yaus es hais li tsis txaj muag es hais li ua los na. Es koj zoo nkauj thiab, neb tuaj nrog peb nyob neb mus peb nco nco neb heev li os. Puas yog nej ib mus zoo mus tsev ib mus tsev me nyob ncu ib li os? Nco hos. Koj txog tej lub sij hawm no nej sib tawb sib ze lom zem ne. Ces koj rov qab mus koj rov qab ces xuav yog tias ib mus tsev los koj rov qab nrhiav ib tuaj niag ntau tuaj ua es thaum twg yog ib xav ntau tuaj ib tuaj ib mam tuaj peb mam ua, yog tias ib xav tsis los ces ib mam ib xav los ces ib mam tuaj qhia mej, mej mam ua xwb. Koj chim puas yog? Niam yog yog li os. Tis zoo tom no lawv li pom koj mas. Koj lawv li pom qhov zoo nkauj mog. Es txhob chim os. Coj neb mus pab niam hab txiv lawv lub kuav es peb mam rov qab teb tus ua. Coj nej mus ntsib cov niag nkauj xwb me ntxhais. Me ntxhais, koj lub npe hu li cas? Es twb yeej tsis tau paub koj li nug koj ne. Es koj puas lom zem ne, lom zem qhia kuv saib mas. Me ntxhais, me ntxhais. Zoo nkauj thiab. Zoo nkauj heev na. Ej zoo nkauj tiag tiag na. Peb cov nam ej zoo nkauj xwb na. Nyob zoo, muab koj lub mav koj tso peb thaij koj, koj muab tes peb saib saib koj pom cas. Cov nam ej mas zoo nkauj zoo nraug tiag tiag na. Neb pom neb puas pab nyiam thiab neb puas pab qhuas thiab os? Ob, tej chaw mas zoo nkauj tiag. Tej chaw mas zoo nkauj tiag tiag no lawm, nej nrog peb saib tej chaw no na. Tim no lawv tseem tab tom ib lub rooj tshoob ti, ib ntsis kuv tseem yuav mus nrog lawv noj thiab. Nej pom tej chaw no lom zem tiag na, lom zem xauv npo li xwb na. Koj ces los rhiab twb tsis tawm khaub ncaws, Ntxhoo ces muab Ntxhoo los maiv nqa ces rhiab tsis tawm khaub ncaws. Zoo nkauj heev na, tus maiv puv 30 xyoo tab nws tseem zoo nkauj tus nkauj xwb nkaus hab na. Thaum koj sim tsom ntsoov, ob txiv los kuaj tsom ntsoov kuv, kuaj tua tau. Na peb tus maiv puv zoo nkauj tiag na, kuv mam li kuaj kiag tau xub ntiag rau nej saib. Kuv npaj tau kuv hle kuv hnav tau lub xim li. Ces puab los loj, tom qab los loj, plab mog los loj. Tam sim no kuv cov nas ej lawv nkees tag lawv mus nyob teb chaws na, qhov ntsej muag ntshau ntshov li na. Nas ej hab Maiv Puv tus tab tom thaij duab. Los peb thaij duab na, thaij duab tau zoo nkauj heev na, peb thaj chaw no zoo nkauj heev li na. Koj zoo zoo nkauj. Zoo nkauj. Nyob zoo. Zoo nyob na. Xuav. Nyob zoo, ib pliag seb leej twg khoom ces xa kuv mus tsev os. Ces leej twg khoom ces xa kuv tus nas ej zoo nkauj mus tsev na. Xa mus mas twb tsis yog xa xwb, xa mus mas tseem tau nyiaj hab na, tseem tau hluas nkauj thiab na, tseem tau tus neeg zoo nkauj hab na. Ces tej no zoo nkauj li, peb kheev paub tua nas tej no mas ntui.